Foos ne'ebé governu subsidia ho marka Beruang Merah no Amor da Família fó nutrisaun di'ak ba ema nia saúde. Observadór Ministériu Komérsiu Indústria hato'o deklarasaun ne'e liuhusi Departamentu Regulasaun Komérsiu, hafoin partisipa atividade demonstrasaun te'in foos ho marka Beruang Merah no Amor da Família, tanba durante ne'e populasaun sira deskonfia foos refere aat no la iha kualidade. Rezultadu husi demonstrasaun ne'e, ekipa husi Ministériu Komérsiu Indústria, Asosiasaun Tane Konsumidór no AIFAESA deklara foos rua ne'e sabór di'ak no la fó impaktu ba ema nia saúde. Foos ne'ebé agora daudaun halo subsídiu, tanba ita hotu hatene katak foos ne'ebé subsídiu iha mós komunidade barak hatete katak ladún satisfás. Entaun ohin ha'u mós fó apresia no agradese tebes ba CCI, halo ona demo te'in ba iha foos sira rua ne'ebé mak halo ona subsídiu ho governu ho distribuidór. Ohin ami koko ona demo te'in entre foos rua, Amor de Família ho Beruang Merah. Ba ha'u rasik hatete katak Beruang Merah gostu. Também Amor de Família mós foos ne'ebé ke gostu i kualidade di'ak. Ohin halo ona demo, ami rasik parte AIFAESA, Tane Konsumidores, husi ami-nia MC, ami rasik koko katak hahán ne'e di'ak, inklui mós husi CCI, hahán ne'e di'ak. Foos ne'ebé Beruang Merah ho Amor de Família, foos ne'e sabór i gostu. Tuir informasaun dehan foos be steam rice ne'e, nia ne'e la'ós foos hanesan baibain, nia ne'e kualidade di'ak, i mós be parte husi WHO mós fó informasaun ba ita, rekomenda para ita bele han, para bele di'ak, liuliu ba ema sira dieta, ema sira hanesan high sugar ne'e, sira bele uza ida-ne'e para bele hamenus. Karik iha foos ne'ebé mak aat, kuandu aat, kompañia sira mak responsabilidade. Ita iha lei para bele hatuur buat sira-ne'e. Aleinde ne'e, empreza Perisos no Creative Furak mós garante katak foos refere fó nutrisaun di'ak ba ema nia saúde. Foos ne'e ninia karakterístika mak hanesan ne'e, nia kór ne'e kinur tanba foos ne'e husi ninia be biji padi ne'e sira steam ka sira kukus de'it. Ne'e mak nia kór ne'e sai hanesan ne'e, maibé la'ós quer dizer katak foos ne'e aat, maibé foos ne'e ninia be kór mak hanesan ne'e. Tuir ba nia mekanizmu atu te'in oinsá ne'e hanesan baibain. Normalmente foos baibain ita fase halo moos mak ita te'in. Nia bee mós suka tuir foos ida ne'ebé mak baibain ita te'in nian. La iha ne'ebé mak espesiál liu. Fase dala tolu ne'e normál. Uza bee moos mak fase depois te'in. Ha'u hanoin ida-ne'e la iha problema si ba foos ne'e. Tanba ami mós konsume barak ona, i ami mós fa'an barak ona, dala barak ema la kestiona si ida rua mak mungkin bele ko'alia karik dehan la puas ho kondisaun foos ne'ebé mak kinur. Jadi sira kestiona kona-ba foos nia kór. Maibé kan ita hatene katak foos haree mós bele kór kinur, mean, metan, ne'e ha'u sente buat normál, sin. Uluk ne'e la'ós ida hanesan ne'e, maibé iha ida mutin, kór mutin. Maibé komu hanesan ami-nia kompañia hanesan hakarak atu hanesan koko lori fali foos foun, entaun momentu ne'e mós mosu hanesan pergunta boot ida ba iha nasaun Índia. Iha nasaun Índia rasik tanba ida-ne'e ne'e foos lokál Índia. Nia tama mai Timor ne'e sei mosu dúvidas barak ba iha povu Timor-Leste. Entaun, maibé ami-nia patraun ho hanesan hakarak de'it deside atu lori ida-ne'e tama Timor. Entaun, konsege lori tama mai, teste laboratóriu hotu iha kompletu, ninia dokumentu só kompletu, ne'e mak nia tama mai to'o iha Timor. Di'ak, atu ninia prosesu, ita fase to'o dala haat, ita fase to'o dala haat, i depois mak ita te'in. Depois mak ita foin bele te'in. Atu nune'e ninia iis ne'e bele lakon. Antes ne'e, deputada husi bankada PLP mós kestiona kualidade husi foos refere iha reuniaun plenária ne'ebé marka mós prezensa husi Ministru Komérsiu no Indústria. Laura Xavier, Lamberto da Silva, GMN.